Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel RB Motovlog ya. Kali ini bisa kalian lihat ya, HP gunting. Enggak. Jadi seperti yang ada di judul, saya sekarang mau unboxing suatu spare part, yaitu shock breaker belakang. Mereknya seperti yang ada di judul ya, mereknya. Jadi kita langsung lihat aja manakah shock breakernya. Ini lumayan berat ya. Ya ini enggak kelihatan ya, sih bentar. Ya, jadi ini adalah shock breakernya. Udah libet sampai. Ya, bisa dilihat ya, ini masih terbungkus segel nih semua. Karena ini baru datang masih. Kebetulan ini saya ambil gambar cepet-cepetan aja, soalnya di depan ada acara pernikahan. Dari dangdung mas suaranya. Kebetulan ini lagi istirahat. Oke, langsung aja kita buka. Namanya unboxing. Buka aja. Ya, ini adalah shock breaker dari Gazi, Damper Evolution Gazi. Ini adalah Gazi untuk Satria F atau untuk rider. Jadi bisa dilihat ini ya, kelihatan enggak? Ke rider 150, warnanya adalah gold yellow. Jadi Gazi ini adalah shock breaker yang berasal dari Thailand. Ini kebetulan saya beli original, tapi bungkusnya udah benjut KB. Bahasa Jawa ini benjut KB, tapi nggak apa-apa lah, yang penting selamat. Tutup dalan, tutup nggoni. Mari kita buka. Oke, sekarang ini sudah terbuka. Kita lihat dapat apa aja. Ini ada stiker ya, stikernya kayak semua udah lecek ini, lecek kayak tempatnya, lecek. Packingnya bagus. Nah, ini patah semua ini. Wah, bener-bener ini masih terbungkus dan baru ya. Oke. Ini ada tabungnya. Ini shocknya kebetulan saya pilih yang warna kuning, biar ala-ala merek skok mahal ya saya. Jadi biar ala-ala skok yang ternama, yang terkenal di dunia balap dunia PIE. Terus ini ada settingannya untuk sini mungkin ya. Coba kita buka lagi. Ini halus banget ya. Jadi saya kira ini apa? Stiker. Oh iya, stiker ini, tapi kayak, jadi ini kayak stiker tapi emblem ini, emblem, jadi agak timbul ini kalau di sini.
Terus ini ada klik untuk kompresi mungkin ya. 1 2 3 4 5. Nggak tahu ini sampai berapa klik. 4 5 6. Oh, ini mentok, ini hard. Jadi gini, jadi di sini kalau kelihatan ya, kelihatan enggak? Nah, ini ada tulisan S, kalau ke kiri S, ini H, SH. Jadi bukan sarjana hukum Mas ya, bukan. Ini adalah untuk setting keras lembutnya skopnya. Ini kalau ke sini hard, ini soft. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 1
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8. Oh 17. Jadi gazi ini sampai 17 klik. Kita balikin aja. Oke, untuk tabung shocknya sekarang kita buka tabung shock. Ya, untuk tabungnya, untuk shocknya seperti ini. Ya, ala-ala Lynx. Tuh di dalam ada tulisannya ini, Gazi Damper Evolution. Masih segelan, semua masih segelan, masih baru. Ya, jadi kalau menurut saya ya, ini dapat settingannya ini di sini. Jadi kalau dari pendapat saya ini skok gazi ini dari segi penampilan udah bagus ya, dari packingnya juga terbilang aman. Tapi untuk kardusnya, nah ini desain kardusnya agak kurang ya, gimana ya, agak kurang menjual atau gimana. Tapi Gazi ini mereknya nggak seberapa terkenal sih kalau menurutku ya, soalnya teman-teman juga jarang yang pakai. Banyak dari teman-teman itu pakai dari merek YSS, Answer atau Red It, itulah pokoknya. Dan Gazi ini kalau misalnya dibilang mahal juga bisa dibilang mahal. Kalau yang berduit ya bilang nggak mahal ya juga bisa. Untuk harga Gazi ini ada di range sekitar 1,7 sampai 2 jutaan lah ini. Di atas kelas YSS ya. Kalau YSS itu range-nya setahu saya itu 1,4 sampai harga 1,7 itu paling mahal. YSS yang tipe G ya, seri G series itu untuk Satria F 150. Jadi untuk pemasangan ya nanti kita lihat aja, saya belum sempat ke bengkel, nantikan video selanjutnya. Ini juga ada setelannya ini kayaknya mas ya, ada setelannya di sini. Sepertinya ada setelannya, tapi saya malas buka ya, nanti aja lah. Oke, untuk reviewnya nanti ya kalau dipasang. Kenapa alasan saya untuk ganti shock breaker belakang ini, soalnya kalau untuk turun sirkuit itu shock standar itu sangat kerasa banget mas. Jadi shock standar itu kayak terlalu empuk gitu ya kalau untuk keluar masuk tikungan ya, terutama untuk keluar tikungan itu terlalu empuk. Jadi
motor itu punya resiko untuk membuang badan kita sehingga kita jatuh ceter. Ya, sekian aja untuk video unboxing kali ini. Jangan lupa like, dislike, komen, subscribe untuk yang mau-mau aja. Terima kasih sudah menghabiskan waktunya sekian menit untuk melihat video saya. Ya, nanti ditunggulah video untuk pemasangannya ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.